Cześć, jestem Marcin Górecki i w UNITRze zajmowałem się prowadzeniem projektów zarówno WSH 805, jak i naszego nowego wzmacniacza WSH 605. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć trochę o konstrukcji, o mechanice tych wzmacniaczy, ale zanim to nastąpi, przyniosę WSH 205, który był pierwowzorem do budowy WSH 805 i postawię również obok drugą wersję kolorystyczną WSH 605, wersję czarną. Sprzęty, jak widzicie, mamy już ustawione. Na początek przejdźmy do WSH 805 i WSH 205, od którego to wszystko się zaczęło. Chciałbym Wam pokazać te podobieństwo między WSH 805 i to, jak mocno ją wzorowaliśmy się, budując właśnie ten wzmacniacz na WSH 205, czyli na pierwowzorze. Jeśli zajrzymy do środka urządzenia, łatwo zobaczycie, że topologia, układ elementów elektronicznych w środku urządzenia jest bardzo podobny. Mamy tutaj transformatory I, czyli takie nawiązujące do WSH 205, również w WSH 805. Mamy tutaj radiatory, które są w podobnym położeniu w WSH 805, lecz ze względu na to, że w WSH 805 musieliśmy osiągnąć dużo lepsze parametry konkurencyjne dla obecnych sprzętów rynkowych, musieliśmy zastosować dużo większe radiatory, więc jest to takie nawiązanie do historii, ale w nowym wydaniu. Tych nawiązań jest dużo więcej. Do budowy WSH 805 podeszliśmy bezkompromisowo, wiedząc, że koszty będą bardzo duże, ale chcieliśmy za wszelką cenę wrócić do pierwowzoru WSH 205 tym wyglądem i zrobiliśmy wszystko, żeby to się udało. Dlatego też wybraliśmy transformatory, które w audio w dzisiejszych czasach już są praktycznie nieużywane. Zastosowaliśmy radiatory z gotowych profili, które na zamówienie zostały dla nas wykonane. Mamy tranzystory w obudowie TO3, kondensatory w tych samych miejscach. W naszym WSH również zastosowaliśmy panel przedni aluminiowy, który jest szczotkowany i anodowany. Jest to trochę grubszy panel niż w WSH 205, anodowany w najlepszej anodowni w Polsce i dzięki temu nie zauważycie tego, co w starszych urządzeniach, czyli zniszczenia materiału po czasie. Tak samo gałki w WSH 205 po czasie to jest taki znany problem użytkownikom WSH starszych urządzeń, że tracą po czasie ten wygląd, po prostu noszą ślady zużycia. U nas tego nie będzie, mimo tego, że w WSH 805 również mamy anodowane gałki. Notabene tu zobaczycie w przebitkach, ile zajęło czasu szukanie właściwego wykonawcy gałek, ile iteracji musieliśmy zrobić, żeby dostarczyć Wam produkt najwyższej jakości. Jest tu wiele procesów obróbki estetycznej tych gałek, które zostały podjęte, aby dostać ten finalny look. Mamy tutaj na bocznej powierzchni gałek piaskowanie. Tutaj na krawędzi widoczne jest szlifowanie. No i tutaj jeszcze nożem dokonywała się obróbka rowka takiego, który nazywamy efektem płyty CD, z angielskiego CD Ripple. Porównując jeszcze te wzmacniacze WSH 205 i WSH 805, widzimy, że u nas również zastosowaliśmy wskaźniki wychyłowe, które są podświetlone podobną barwą jak w WSH 205. Chcieliśmy tutaj nawiązać do tego ciepłego charakteru wzmacniacza. Wiemy, że to podświetlenie też spisze się fajnie w Waszych domach w momentach, gdy w jesienny wieczór chcecie posłuchać muzyki. Tworzy to taki nastrój. U nas możemy te podświetlenia regulować. Mamy 5 trybów jasności. Możemy te tryby zmieniać albo przyciskiem z tyłu urządzenia, albo możemy sterować jasnością podświetlenia z pilota w ten sposób. Co ciekawe, od początku naszym założeniem było,
żeby nawet rozmiary WSH 805 były identyczne jak WSH 205 i udałoby się to, gdyby nie to, że chcieliśmy równocześnie mieć dużo lepsze parametry, jeśli chodzi o brzmienie i musieliśmy wydłużyć WSH 805 po to, żeby zwiększyć miejsce dla radiatorów, które po prostu są, jak widać, dużo większe, ale jeśli chodzi o szerokość, wysokość, to są dokładnie takie jak WSH 205. Naszym założeniem było to, że jeśli macie inne urządzenia starszej Unitry, to będziecie mogli je postawić pod naszym urządzeniem, obok i mieć wrażenie, że dodaliście powiew nowoczesności do swojego ulubionego zestawu muzycznego Unitry. Przejdźmy teraz do WSH 605. Na pewno interesuje Was to, czy zachowaliśmy tą jakość, o której mówiłem również w tym urządzeniu. Otóż tak, jeśli chodzi o panel frontowy, to jest on wykonany dokładnie w tej samej technologii co WSH 805. Jest szczotkowany, anodowany. Jeśli chodzi o gałki, to również są dokładnie takie same jak WSH 805, czyli jest to pełne aluminium, które na bokach jest szkiełkowane. Z przodu mamy wzór płyty CD. Są to naprawdę bardzo solidne gałki, co nie jest takie oczywiste w audio, bo często teraz na rynku stosuje się po prostu gałki z tworzywa. Urządzenia dostępne będą w dwóch wariantach kolorystycznych, wersji srebrnej oraz wersji czarnej, tak samo jak miało to miejsce w przypadku WSH 805. Chciałbym Wam również pokazać wnętrze tego urządzenia, bo nie jest to tak oczywiste w audio. U nas kładziemy bardzo duży nacisk również na to, jak urządzenia wyglądają w środku i to podczas targów high-end w Monachium, na których mieliśmy przyjemność się wystawiać, było bardzo doceniane. Osoby, które przychodziły na nasze stoisko, mówiły, że to podejście nie jest spotykane tak często, a jest właśnie doceniane. Dlatego jak zobaczycie wnętrze, to wszystkie przewody poprowadzone są w sposób przemyślany, schludny i czysty, bo lubimy właśnie ten porządek i tą techniczność naszych urządzeń, co myślę, że też docenicie. Jeśli chodzi o rozłożenie komponentów elektronicznych w środku, to tutaj w WSH 605 mamy do czynienia z urządzeniem stereo. WSH 805 było urządzeniem dual mono, dlatego też rozłożenie tych komponentów różni się w stosunku do WSH 805. Przede wszystkim mamy tutaj tym razem transformator toroidalny oraz troszkę mniejsze radiatory, gdyż nie mamy w WSH 605 klasy A tym razem. Dzięki temu WSH 605 teraz waży dużo mniej niż WSH 805, którego waga wynosiła około 20 kg. Chociaż jesteśmy pewni, że nasze urządzenia będą trwałe na lata, to jednak zadbaliśmy o to, żeby były one łatwo serwisowalne i tak, żeby dostać się do końcówki mocy w WSH 805, wystarczy tylko odkręcić dwie śruby, wyjąć radiator i już mamy dostęp do końcówki mocy. Jeśli chodzi o płytę główną, to wystarczy odkręcić jedną śrubkę, odpiąć 4 klipy i już możemy ją serwisować. Tak samo jest w WSH 605, bo żeby wyjąć całą końcówkę mocy, po odpięciu kabli znowu wystarczy odkręcić tylko 4 śrubki. Z takich dodatkowych niuansów, powiedzmy smaczków, to żeby dostać się do potencjometra, też wystarczy tylko odkręcić go od panelu frontowego. Nie jest on wlutowany na płytę z innymi komponentami. Myślę, że to na tyle omówienia mechaniki. Teraz przekazałbym głos swoim kolegom elektronikom, którzy byli odpowiedzialni za projektowanie tych urządzeń. Jest to na pewno dla Was bardzo ciekawe. Cześć, nazywam się Michał Główczyk. Adam Jankiewicz. Jesteśmy reprezentantami działu elektronicznego w Unitrze. Na co dzień zajmujemy się wzmacniaczami. Dzisiaj chcieliśmy opowiedzieć trochę o różnicach między wzmacniaczem WSH 605 a wzmacniaczem WSH 805. I tak jak przy starcie projektu wzmacniacza WSH 805, naszym takim punktem początkowym był już historyczny wzmacniacz WSH 205, tak przy
zaczęciu projektu wzmacniacza WSH 605 zaczęliśmy całkowicie z pustą kartką, z całkowicie naszym pomysłem na to urządzenie. Startując od historycznej Integry WSH 205 z lat późnych 70., produkowanej potem przez 80., mamy tutaj bardziej charakterystyczną dla owych czasów konstrukcję z transformatorami na kształtkach EI, z tranzystorami końcowymi w obudowach TO3, takich grzybkowych, wszystko na radiatorach umieszczonych z tyłu urządzenia. Tę topologię pociągnęliśmy dalej w naszej Integrze z czerwca 2023 WSH 805. Wewnętrzny rozkład komponentów jest bardzo, bardzo bliski temu wszystkiemu. Jest oczywiście tutaj nowa myśl techniczna, jest sterowanie mikroprocesorowe, są komponenty nowożytne i nowoczesne. Co ciekawe, mocno zoptymalizowaliśmy tutaj ścieżkę sygnału w porównaniu z modelem historycznym. Tak naprawdę cały przedni panel jest tylko i wyłącznie panelem sterowania. Cały sygnał audio zamyka się między tyłem urządzenia a płytą główną z końcówką mocy. Cały przedwzmacniacz jest praktycznie równoległy do tylnego panelu, a przedni panel tylko i wyłącznie pełni rolę sterowania cyfrowego tego, co się dzieje tutaj z sygnałem audio. W Integrze WSH 605 podeszliśmy do tematu niejako od nowa i w pewnym sensie odrobinkę prościej. Połowa przedwzmacniacza znajduje się równolegle z tylnym panelem. Tutaj też sygnał jest symetryzowany i zbalansowanie prowadzony naprzód. Na przodzie mamy regulację głośności, barwy tonów i tutaj ostatecznie sygnał jest doprowadzony do takiego poziomu, który jest akceptowany przez końcówkę mocy. Kontynuując wątek przedwzmacniacza w obu urządzeniach, we wzmacniaczu WSH 805 całe sterowanie zarówno tonami barwy, jak i głośnością urządzenia realizowane jest na płycie znajdującej się przy tylnym panelu za pomocą potencjometrów analogowych sterowanych cyfrowo. Tak, we wzmacniaczu WSH 605 cały sygnał audio przepływa przez potencjometry przedniego panelu. We wzmacniaczu WSH, zarówno WSH 805, jak i 605 mamy funkcję ominięcia tonów barwy za pomocą funkcji linear. Dodatkową rzeczą w wzmacniaczu 805 jest możliwość włączenia filtru kontur, którą to uznaliśmy za zbędną we wzmacniaczu WSH 605. Tak jak Michał wspomniał, potencjometry oczywiście w obu przypadkach zmotoryzowane. Natomiast skoro sygnał audio fizycznie przepływa przez potencjometr głośności w WSH 605, postanowiliśmy ten element ułatwić w kontekście ewentualnej przyszłej serwisowalności. Wzmacniacz WSH 805 jest stworzony w strukturze dual mono, dlatego mamy dwa transformatory na kształtkach EI. We wzmacniaczu WSH 605 zdecydowaliśmy się na strukturę stereo i tutaj zastosowaliśmy jeden większy transformator toroidalny. Idąc dalej, sekcja zasilacza z końcówką mocy znajduje się na centralnej płycie. Mamy tutaj prostowanie, kondensatory rezerwuarowe. Nie wyglądają na wielkie, natomiast mają całkiem przyzwoitą pojemność. Do tego wszelkie stopnie, przez które przechodzi sygnał audio, są zasilane ze stopni albo stabilizowanych, albo bardzo, bardzo agresywnie filtrowanych, poza ostatnim stopniem tranzystorów końcowych, który dostaje to napięcie bezpośrednio już z prostownika po minimalnym odfiltrowaniu na kondensatorach tych tutaj największych. W WSH 805 bardzo podobnie płyta główna zawiera zarówno elementy zasilacza, aczkolwiek są tutaj dwa dedykowane zasilacze, jeden stricte lewy, drugi stricte prawy, jak również filtry zasilania czy stopnie tworzące stabilizację napięcia dla wczesnych stopni końcówki mocy.
Końcówka mocy WSH 805 jest to konstrukcja tak zwanej topologii current feedback, spopularyzowana w latach 80., 90., trochę oparta o koncepcję wzmacniaczy operacyjnych sygnału wideo. Tak czy siak, stosunkowo popularna w końcówkach mocy z wyższej półki czy z bardziej wyśrubowanymi parametrami. Osiąga bardzo sympatyczne parametry, chociażby narastania sygnału, slew rate. Historycznie tego typu końcówki nie biły rekordów, jeżeli chodzi o niskie THD. Wydaje nam się, że bardzo fajnie udało nam się tutaj tę piętę achillesową zaadresować. Mamy tutaj ciekawy układ sprzężenia zwrotnego, nietypową kompensację częstotliwości. Bardzo fajnie ta końcóweczka mierzy, równocześnie nie tracąc takich historycznych zalet topologii current feedback. Końcówka WSH 605 jest już zrealizowana na tranzystorach Toshiby w obudowach plastikowych TO247 zamontowanych na powierzchni radiatora. Sama topologia jest dość nietypowa, do tego stopnia nietypowa, że innej tego typu nie widzieliśmy. Mogę tylko powiedzieć, że jest mocno inspirowana pracami takich panów jak Malcolm Hawksford czy Robert Cordell. Jest tutaj zastosowana podobna myśl w materii korekcji zniekształceń, natomiast układ jest zastosowany bardziej globalnie niż to wyżej wymienieni panowie sugerowali w swoich pracach. Zastosowana tutaj topologia pozwoliła nam osiągnąć naprawdę bardzo niski parametr THD przy zupełnie przyzwoitych parametrach narastania sygnału czy damping factor. Można powiedzieć, że nie poświęcając w zasadzie nic poza mnóstwem czasu spędzonym przy symulacjach i systemach pomiarowych i odsłuchach, to nie poświęcając nic od strony technicznej, udało nam się uzyskać naprawdę bardzo niziutkie zniekształcenia, idące tak naprawdę przez pełne pasmo audio. Przechodząc do separacji kanałów we wzmacniaczu WSH 805, jak przystało na strukturę dual mono, jest ona na wysokim poziomie. Osiągnęliśmy ją oczywiście dzięki separacji zarówno zasilań za pomocą dwóch transformatorów, jak i mas. Pomocne do tego było również to, że nie prowadziliśmy sygnału przez potencjometry przedniego panelu, na których to potrafi ten sygnał z lewego na prawy dość mocno przenikać. Z ciekawostek, przezmacniacz, który znajduje się na tylnej płycie urządzenia, zawiera w sobie 5 różnych mas, na rzecz których składają się masa lewego kanału, osobna masa prawego kanału, masa wejścia gramofonowego, masa cyfrowa oraz masa wspólna dla części analogowej, która jest wyprowadzona do wejścia słuchawkowego. Kontynuując opis przezmacniacza, zarówno w jednym, jak i w drugim urządzeniu, na pierwszy rzut oka można od razu zauważyć, że czułość wejściowa obu wzmacniaczy jest między sobą różna. Tak jak WSH 805 zostało stworzone z myślą o źródłach o dość niskim sygnale wyjściowym, tak wzmacniacz WSH 605 doskonale radzi sobie ze źródłami o wysokiej amplitudzie wyjściowej sygnału. Zarówno we wzmacniaczu WSH 805, jak i 605 mamy przedzmacniacz gramofonowy, oczywiście z zaimplementowaną krzywą R i AA. Różnica między nimi jest jednak taka, że wzmacniacz WSH 805 pozwala nam na pracę zarówno z wkładką gramofonową Moving Magnet, jak i Moving Coil. Wzmacniacz WSH 605 pozwala nam na pracę jedynie z wkładką Moving Magnet, ale z dodatkowych rzeczy dołożyliśmy tutaj dodatkowy filtr subsoniczny, żeby wyeliminować wpływ niskich częstotliwości. Kontynuując wątek źródeł wejściowych, do wzmacniacza WSH 805 możemy podłączyć urządzenie za pomocą przewodów XLR. Sygnał we wzmacniaczu jest od razu desymetryzowany, więc sam wzmacniacz nie zapewnia nam połączeń w środku zbalansowanych, ale sam sygnał wejściowy jesteśmy w stanie taki podłączyć. Do WSH 605 podłączymy źródła cyfrowe połączone czy to kablem koaksjalnym, czy optycznym. Zastosowaliśmy tutaj
bardzo nowoczesny przetwornik cyfrowo-analogowy o rozdzielczości 32 bitów z bardzo silnym oversamplingiem, bardzo liniowy. Co ciekawe, przetwornik sam w sobie pożera bardzo duże ilości jittera, które mogłyby przyjść ze źródła cyfrowego. Takimi źródłami o bardzo silnym jitterze potrafią być na przykład telewizory, jak i świetnie sobie radzi z transportami CD, SACD o jitterze bardzo niskim. Natomiast co ciekawe, samo zarządzanie zegarem w środku przetwornika jest tak zrobione, że ostateczny zegar odpowiedzialny za przetwarzanie jest już praktycznie czysty od wszelkich jitterów. Patrząc na panel przedni, mamy dwa kanały cyfrowe, natomiast z tyłu są one na panelu zdublowane. Mamy wejścia dwa optyczne oraz dwa koaksjalne. Wzmacniacz sam wie, które wybrać na podstawie tego, którędy sygnał przychodzi. Tak więc możemy podłączyć naprawdę przeróżne źródła, czy to telewizor, konsole, set-top boxy, czy transporty CD i tym podobne. WSH 805, bardzo fajna funkcja, bardzo często korzystamy sobie wewnętrznie z niej. Możliwość podłączenia dwóch par kolumn głośnikowych, czy zestawów głośnikowych. Możemy wybrać sobie pierwsze, drugie lub grające równocześnie. Nieoceniona funkcja w momencie, kiedy porównujemy sobie zestawy głośnikowe na bieżąco w odsłuchu. Przechodząc do zabezpieczeń zastosowanych w obu wzmacniaczach, one są tożsame, tak samo są zrealizowane. Mamy tutaj zarówno zabezpieczenie temperaturowe, które w normalnych warunkach jest nieosiągalne. To jest na wypadek, gdybyśmy ułożyli wzmacniacz w zbyt ciasnej szafce, gdybyśmy go przez przypadek przykryli czymś, często zmieniając płyty gramofonowe. Odkładamy to opakowanie od płyty gramofonowej, wtedy możemy zakryć te otwory wentylacyjne. To właśnie na wypadek takich przypadków i długotrwałych takie zabezpieczenie zostało zastosowane. Mamy też zabezpieczenie przeciwko pojawieniu się na wyjściu napięcia stałego, żebyśmy mogli zabezpieczyć w przypadku jakiejś awarii nasze kolumny. Mamy też zabezpieczenie przeciw zbyt wysokiemu prądowi. To jest zabezpieczenie na wypadek zwarcia wyjścia głośnikowego. W jaki sposób ono może się pojawić? Na przykład przy podłączaniu kolumny lub przy uszkodzeniu przewodu. Wzmacniacz, wykrywając zbyt duży prąd w swoim obwodzie, na chwilę wyłącza wyjście głośnikowe, by za chwilę powrócić i spróbować ponownie włączyć dźwięk. Jeżeli takie zwarcia powtarzają się, to wzmacniacz permanentnie się wyłącza, oczekując na reakcję użytkownika. Rzeczą, którą również stosujemy w obu wzmacniaczach, jest zabezpieczenie przeciwko zbyt wysokiemu sygnałowi na końcówce, czyli tak zwany clipping. W przypadku wykrycia znacznego wzrostu THD w urządzeniu obniżamy głośność na przedwzmacniaczu, co pozwala nam zachować doskonałą jakość dźwięku. Wracając jeszcze do zabezpieczenia temperaturowego we wzmacniaczu WSH 805, tutaj w przypadku urządzenia włączonego w klasie A i wykrycia zbyt wysokiej temperatury w obszarze wzmacniacza końcowego, pierwsza czynność, która zostaje wykonana automatycznie przez urządzenie, to jest przełączenie trybu pracy klasy urządzenia. Wtedy wzmacniacz automatycznie przełącza z klasy A na klasę AB, co za tym idzie, znacznie zmniejsza prąd przepływający przez tranzystory końcowe w stanie spoczynkowym. Dopiero następnym krokiem, jeżeli ta temperatura wciąż jest wtedy za wysoka, to dopiero wtedy następuje wyłączenie urządzenia i czas dla użytkownika na reakcję. WSH 805 oferuje nam 2 razy 15 W na 4 ohmach w najczystszej klasie A, w której to pobór mocy oraz grzanie radiatorów nie zależy od materiału muzycznego, oraz 125 W na 4 ohmach w klasie AB. Możemy podłączyć zarówno głośniki 8-ohmowe, jak i 4-ohmowe. Podłączenie kolumn 2-ohmowych lub 2 razy
4-ohmowych też oczywiście jest możliwe, należałoby pewnie trochę ostrożniej posługiwać się gałką głośności, żeby nie prowokować tutaj zabezpieczenia nadprądowego, natomiast jak najbardziej sobie wzmacniacz z takim obciążeniem również poradzi. Posiada całkiem wysoki damping factor, grubo powyżej 100, czyli jak to w klasycznych końcówkach tranzystorowych będzie grać basem, który jest naturalny, sprężysty i szybki. WSH 605 oferuje 2 razy 110 W na 4 ohmach i jako konstrukcja stereo oczywiście podajemy tutaj te 110 W przy 4 ohmach w warunkach równoczesnego obciążenia obu kanałów. Moi koledzy elektronicy powiedzieli Wam wiele o parametrach i specyfikacji technicznej tych urządzeń. Ja chciałem powiedzieć o pewnym smaczku, o raporcie pomiarowym szczegółowym, który dołączamy do każdego urządzenia na koniec procesu produkcji. Za pomocą oprzyrządowania Audio Precision mierzymy wszystkie ważne parametry techniczne, co jest swego rodzaju ewenementem w tej branży, bo nie znam drugiej firmy, która wykonywałaby taki szczegółowy raport i potwierdzała to, że te dane, które są przedstawione w dokumentacji ze specyfikacji technicznej urządzenia, zgadzają się z Twoim egzemplarzem, który od nas kupujesz. I co ważne, nie boimy się pokazać, że te parametry są bardzo dobre w pełnym paśmie przenoszenia. A wiemy, że niektóre firmy mierzą tak te urządzenia, żeby te parametry wychodziły dobrze, ale tylko w pewnym zakresie. Słuchajcie, większość firm podeszłaby do tego w ten sposób, że zrobiłaby z 605 jako tańszą, uboższą wersję 805. My tak nie zrobiliśmy. Uważaliśmy, że to nic, że ktoś wyda mniej pieniędzy na wzmacniacz, zasługuje na najlepsze możliwe w tej klasie rozwiązanie. Więc 605 to nie jest tańsza wersja 805. To jest kompletnie nowe rozwiązanie w tej półce cenowej i uważamy, że w tej półce cenowej jest to rozwiązanie unikalne. Jako przykład niech posłuży końcówka mocy. Topologia końcówki mocy to jest, słuchajcie, unikalne rozwiązanie na rynku. Nie znajdziecie takiej nigdzie, także nawet jeżeli jesteś doświadczonym audiofilem, to może być dla Ciebie bardzo ciekawe doświadczenie, posłuchanie tego wzmacniacza, a na pewno każdy, kto kupi ten wzmacniacz, poczuje się doceniony i poczuje się potraktowany z szacunkiem, bo tutaj nie ma żadnej próby optymalizacji większego wzmacniacza, tylko produkt stworzony od zera właśnie dla Was.